Kumeczku, nie wiesz znowu, gdzie twój chrupuś jest? Nie wiesz, gdzie się ten chrupuś podział znowu? A mama nie dawała chrupka misiaczku? Miszusiu? Może Kumeczek ci powie, gdzie jest chrupek? Misiur? Gdzie jest chrupeczek? Kumeczku, gdzie jest chrupeczek Miszurka? Wiesz może, gdzie jest chrupeczek Miszurka? Nie ma nigdzie tutaj. Misiaczek. Miniuś. A ty z fajką teraz nurkujesz w miseczce, tak? Misiaczku. Z fajką. Ciężkie jest życie na głodzie, Misur, co nie? Miniuś, pomóc ci? Zena, co, Kumeczku? Smutek.